Reverend Doctor Kito, Reverend Toshe, Reverend Keto. Reverend Akato, Reverend Keto, Reverend Kiukhe, Reverend Hento, Reverend Hoto, Hoveto. Ni sabak la Reverend Hipqo anyi we. Reverend Odon. Board la joko. Sabak la Reverend Hipqo. Angwa ga shighi. Sabak msa sü chekeu. Amqo Hipqo. Sabak la Reverend ko. Thotimi kutomo zütono nono mtsüqhei piphe pa akeu okulu keu kimiji ye tike. Shi room kükümgha akukon lo kisa chachke kusho pahi kuthoso. Oren misi künzü. Nong shi kinti khabeso. Affiliated to NBCC, CBC, NEI, Mission Center, Obodo. Atsala kukutsüli akhipti, 2024, Sabak Executive Council küküptsa hapta, Executive Council hapta tso, recommendations, Sabak Ordination Board silo akeu, Sabak Ordination Board no, akithiu kümtsa watsa, wakimi, kümla pasü chejuno, posthumous ordination, Reverend Zulu Penke, Sabak Executive Council lau pe erikeu akino Puloza Zulu. Tighenguno, tipau kime lono, ishi atsala kupti, akhichiri khakhi, 2026 lono, akithiu kümtsa watsa, posthumous ordination tsüve akeu, shukiphe shive. Wakimi Village Council Chairman ipeghiva, President Wakimi Service Union ipeghiva, WGU Chairman ipeghiva, Chairman GKU ipeghiva, Alhou Kemkot, Pastor, Associate Pastor Women, Associate Pastor Youth. Shikimti ipeghiva shane. Ipono mission work shipüzü, ishi mkupti lono mkupti tola mission kümla ipo püzü sasü shani kepe. Akhalo biti love awune kelo kile kilove kümtsü ane. Ordination board ko shikimti nongu melo bu thospe shani, nongu no motla ke aki kishi püzü aki lo jüsülo. Nongu shikimti aki lo jüsü ke, aki lo jüsü ke, nongu lo kinjani. Ina kinja ye, new Reverend Kivito, Director, Reverend Doctor Kivito, Director, Healing Center, Gaza, ko shikimti vela, ye aki sui püzü. Ningu ako shi aki shipüzü, o nane, amen shikimti ne. Ningu ako bam bam tsü mala yu bonde. Jana ako. Amen. Alhou no wa kepüzü, hile hi rüvekemi, kümtsü pelo, atsala hipau kükümgha, oshilupeni. Kuhongu, nino atupulu khüla, mikhemni kimsha namu. Alhou no, nikirin khoshile tsüpüzü. Ishi, awo hipau lo sükini, magana kene, ipi, nigula pepane. Tipau kükümgha, oshilupeni. Eno apu aza, eno apu melimi, apu angashu, kümtsa pelo, aküxü thapula, akimü thüve, umü thüve, ena atsa wamü thüve pu, akhüshi aküzü shena, aküxü tsana, Alhou kümla shichekeu, shichena, aküxü chekhale, kemu shi, aküzü shena, Alhou timiqo no amagha patsa keu, hipa ye niu kula kahava kemu, ampheu, asü kümtsa. Sina piyelo ordination chairman shila ipi ghenguno. Ishi azalam kupti ahunakhi hetini ninam kupti lono asü kümtsa wotsa Posthumous Reverend Aje Kivi kuho penge ghenguno. Akujeku, alujeku, au kimtheu jekono, shipelo zane. Amen. Nimpiu nilhou shikimthi tsani. Ene hi, Alhou timi kiji ye lege ba kena, ka, tsülo. Aki kiu, ena lo kiu pe thape siküm tsülo tsani. Na do kune shiri, kuto isala kemu ba nike, kuto ta shiri thana nikemu, itihi, akpu, shiwane kuta kiu lo, kümtsü, ine tikiu do, shimlave namu, itake tipo kolo, ine tizma sakepo, akotomi, ishi ine tizin shai. Niu Doctor Hokshe, itiye Sümqono Chairman chekeu tipau kilipesü President shiveni ipeno, aqo hono pe kilipe ketoi kale niu Chairman chekeu itiye President Doctor Hokshe. Sabakla Council la pana keu shena, ni sase lu akeu, ye mabelo thaki postman. Aboksho, senior pe na kuho sasü, mlaikeba. Abona ki tiawo kutsitsana, akine kugai, ako hone uno, abo kimi uno, akhuchi tina ko tsitsi cha se, senior pe mi khaku, Ade chori le ato lala ni sasü yelubani. Itihi ni mesha kusha kulo. Pana Council President sha kiwe chono. Ili pana shiphe shitye yeluba yu. Akimi kuto lo le namu akushi sike tu. Kulo pini kitske ono. Pape sa kon kolo kitizani. Oshi ni kalo Reverend Topshe Inshohe, Executive Secretary, Shikimthe Thaki, Position. Oshikimthe. Ashaji. Kitla, alo ko kitu shaya nama ho kimiyana. Ya jobu khaya ko. Akbri ko shake. Ashaji, achipishi, o tomlare ishimeni kepi kümsa ke, kemu Alhou no, akikheu no, pakeu kimiye tsana, vilvepu alo kipishi, ningolo ilulani, ning papu shipzi, ning sasü cheni, sina pare chono Alhou tsa, ning küsa janani, tighono pare Apu palo shi, kile tisi tsulani. Oshikimthi adoksa share namu kapsani kumi lo, sükyu lo, akikyo tsani, shikimthi tsani. Akukuholo, Okimi Baptist akukuholo, akhiu. Pastor Yekivi, eno Pagolo Women Pastor, Youth Pastor, Children Pastor, akukuholo, akümla khije inkeno, nonguno, ahipo kümtsü khakibesü ningu züpuni pelo, ahipo, akukuho ipu kuho kushila yu, kümtsü züpo shili ino, akhemqo eno, Okimi Baptist akukuholo, kami aye kipemi, apunopa azanopa kümtsü shikimtheni, nongulo asipa pesü kula yu, kutomo ye, idole ma kümshini shikimthi. Sabbath Ordination Board, Registration Number 79, PO, Woto, District, Woto, Nagaland. Sabbath Ordination Board, Posthumous Reverend Shepe, akitheu kümtsa wotsa, Okimi no, akha lo kütsüshi, Alhou kümla, shipaghi keu pasi kivi ghenguno, Atsalam Kupti, Akhechi Khakhi, Heteni Kinam Kupti lono, Reverend George, Tsakeu Kigini wolono, Akikeu Shepe, Tsüloani, Alhou she. Ino hipau pesü likhi ke thau no, ni jeu khe lono pesü, ashe pesü likhi tsüle. Akhi chikilakhi, Catherine Kimno, Mukupi lono, asü akithu khumtsa, khüghili, hipau, ino, apu, alu eno apu kimthu jilana, iki petsai. Akithu Reverend Khumtsa Watsa Khüghili biography. Iye invite. Usha. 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 Tighenguno ino kimiye chekimi, achiküsümqo, mto pui putholo, ithakivilo, yekta khano, lakuchu Ampeu kümla shialo. Nongu ithake, Ampeu kümla kiu shiankeno, kilemo alu shimo. Paul no kapu ikeqo, kukuthu lo ma ashe kulo, ighono tsa shipu, yekithe pa ki po, kyu kyu ila, kapu ki kümtsü le ito ye, yekithe shipu po ye lo la chine. Pana, ye lo veke thoya azam na ma yu to mo ichi. Timi kiptha keu, shiptha keu tsale, kiji, yecheni. Ikemu pa kile kümsü la, kile kimi chekimqo, ino kutu ki chekimqo, atutu na jela ki chekimqo, achiküsümqo, achekimqo, kümsü sine sükha sü, kisheda, pa keu kilo chekimqo. Ashe Paul ki, atutu na, lakhi lakhi kiu, lakhi lakhi kiu, kichimle nung dolo ni bunli azü po alo kiu, aza hüna kiu zü kiu shile. Corinthian mi kapu, atu hipau lo jona pa ya, apu ko lo kiu na jeli tomo Corinthian apu le pepu. Apu ko lo kiu ni pa na, apu cho hipau zo pa to kiu lo kiu. Apu lo kiu na kiu jeli, po kiu sü pa na kiu ki mi je sü ye. Ipo, ake bu, shupu ipo na ye, akuko mpono, pazla kimela ki kare shujwe. Ima ye, tibe kimko ye, sigi thukyo kilo, kiu kimli hokme ye ipo shujwe. Dong bom zun ko we, kul cheni bu, tikim thani shani pana, pano ngam ki thwe. Ipo ake do ku ju, ake do shu ma ku ju lo, ake tibe na sigi thukyo kyo, hili ko ki ma ke. Ikeu Easter Sunday sermon ne anyu ashe yo ngre shi speech awo kemu. Ajo ashe khau lo tighenguno ika da ko mo tushi pa. Akiti hipau na ayegla, ayegla khasu ka sa de tsu. Ampeu Jisü Khristo no tighe pu khili thove ki hipau no. Kishipu aküsü na akiti mlo ve kena. Pare hipau sa be. Ajo pisi kamba ke kemu ajo hopung. Hopung biti asho kolong na isho baki pisi kini. Ko kumna kim no vai. Wa kitio. No ye ko kumbu kila angia. Wa kitio no ye kuzo kumbu sau kila angia. Akiti kuzo kuzo ke ku sau ye. Akhine ke. Eno akhine. Kuka ye. Ayeza ke. Ikemu, Alhou shikimthani, kughemu, ningu Ampeu Jisü Khristo tokuluku. Ningu Ampeu Jisü Khristo vecho pano tokuluku. Kümtsüke, ipi atsa tipau isü keu, ikha shi kulo ye, ine kimkeu che kimiqo, küpülümiqo. Ipa zupa ye, pana ipe pa keu kuqo, ikhi luna keu ye, aküpesü ye, che pa kutiye, ipimi kutimi sü khapu che keu sake. Ike achiküzü no acheniqo, tighenguno Jisü Khristo no ninguno tighengu pa ye khile thulo pa ye kungalo lo wa ke, ku pa pulu kemiqo ye, bhakta khoi thulo ye pe pa ye, ku ningu ye pa pulu che kemiqo ye tighenguno, ningu ke pulu tipau no khile ku ningu ye, ike mle ye tipau kumo ke, ipi atsa tipau atsa shi, ine pa ndo, koi kutholo. Nona pe Jisü Khristo tsükülüve keu tipau lo kile mitha keu lo, no tipau lo cho kiu kutholo. Kushe ndo doi kutholo pe pi. Paul ye pa kutholo, pa na kutholo keu, ashi kutholo, u kutholo, pa pe keu, pa tha keu, pa heki keu, kushi keu, to, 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 so si he shi. Ki ma ki kutholo, pa na tsükülüve keu tipau. Heki moya ye, pana mkirve keu tipau kile heki pesi, atsükülü mkirve keu moya ye, pana kuto, kuto, kushi kuto, heki chwe. Akumto shipu tipau, heki keu no, pa küxü no kiche kipi shiri Corinthian ako kofna, eni shira ni vle ba keu ye, mto toi tong no akükülü küxü no, kiche keu tipau mto toi kutholo. Paul no ithia, pasa ba ni pano free keu ithia keu kulo. Vukjupe jupe ku pano sile ipi Paul ithia, ku he pa khana pa ya thu ku shi pa ke. Ake ku khana pa pe pa ke ye, apostle ku kümtsü lo ina Paul ke. Kemu pa ye jis bani ke ye, ipi di ko pa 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 khu shi se. Isham tsülaghi pe, pe pa nya ye, nung sham tsülaghi nung ye, anu kun kun pa kuna ya ye, pa ye pe nung ye ne ye pe pa la za ko besi, Corinthian ko shi kun pe. Ipu ipu, sho nung ye le uno, anu Jisu Kristo se pe si pe nung ye le uno, nung pa kun che, nung pa kun che, ipu, ki le sho se pe su ma ye, lim ko, toi ko pe se, ngolo, ko le mu di pa o ye, asa pa o to, mo ino fu ke. Tsütsüni kutomo ino fu dakhi ke. Aza kutomo no ino fu pesü ighipu ikhu ke. Apu kutomo no ighipu igha keu saküti ke. Ikemu de keu tsükulu veke ne keu totoi kutho ke. Awo atu keu to tsüla ke. Ino kümtsü pelo ba keu shipe ke. Ashuno no akivi khipe be pa pa keu khina mi ko ko nyu. Pe ku chen lo. Pe kupu, pe kupu no lo, ene, chikutu lo, panu no kha ke tulo keu mla pe khiva pu, panu no veke kau ni sha tulo keu mla pe ke khiva pa ke, ni tipau mla so, asho hui no lo, ye pa lo sai, ni ko pese, ni ke silo sai, ba ya lo tulo, ju ve ke.